Sangrong salo horo TR01A08960 marini khungsa bike malkhung yak narwkmani wngwi khoroksa borokno thutai rimani koktwma patimung Khowai Hatgata Bazar amchaio. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok patimung thaio thangwi khorokbrwi sago dukhu manairokno twlangjakha Khowai hangkor sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha sangrong salo horo Khowai Hatgata Bazar amchaio khungsa bike malkhung bai khoroktham borok phai tongmani Hatgata Bazar phaising. Abo hai jorao no yak narwkmani wngma bai lamao himwi tongnai khoroksa borokno thangwi thutai rimani koktwma. Abo bai patimung thaiono sago dukhu mankha khorokbrwi bororok. Patimungni yagulo amchaini lukurok koktwma rohorkha fire service ni adongrokno. Koktwma mankheno fire service ni adongrok patimung thaio thangwi sago dukhu manairokno twlangjakha Khowai hangkor sakham nogo. আপনারা কয়জন পেশেন্ট নিয়ে আইছেন? আমরা তিনজন লই বসি। অবস্থা কিরকম? অবস্থা তো একজনের বেশি সিরিয়াস, বাকিরা তো চলছে। একজন যারা না আনছেন তাদের নামটি জানেননি? ও, একজনের নাম যেটা বেশি সিরিয়াস, এর নাম হলো বিশাল। বিশাল কিতা? বিশাল মুন্ডা। আচ্ছা, আর বাকিরা? বাকি আছে দুইজন আছে, একজন বিকাশ, আরেকজন বিষ্ণু। তারা কি সবাই মুন্ডা? হ্যাঁ, মুন্ডা, সব মুন্ডা। তাদের বাড়ি কোথায় জানেন? বাড়ি একজনের কৈলাসহর, একজনের এদিকে সিমনা। তারা দুইজন সিমনা আর একজন কৈলাসহর। এই কয়টার সময় ঘটনাটা ঘটছে? ঘটনাটা তো আমরা সঠিক টাইম কইতাছি না, আমরা আইছি আগরতলা থেকে কল। এরপর কয়টার সময় হয়েছে ঘটনাটা আমরা মানে হাটকাটা বাজারে দুজন ছেলে বাইকে করে, আদিবাসী ছেলে বাইক করে যাচ্ছে। আর তাইনে মানে ওই যে বাড়ি ঢুকতেছে, এমন সময় বাইক দিয়ে লাগাই দিছে। বাইকে বাড়ি দিছে? হ্যাঁ, সঞ্জীব দেব বলে। নামটা কি? সঞ্জীব দেব। বাড়ি? সমতল পদ্মবিল, উপস্বাস্থ্য কেন্দ্রর উল্টা দিকে। কিরকম ব্যথা পাইছে? ব্যথা মোটামুটি ভালোই তো, অনেক জীবিত হয়। Yakti khaksa phaising hinkhe asani patimungno twiwi Khowai Hatgata Bazar amchaio kisasani bagwi nukjakha uphla kaphla. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.